auau o mafaufauga o le failauga i le tusi sa faitauina nei. Tusi a le Perofeta o Mika i lona mataupu e 3. A ua ou filifilia ni nai upu mai le fuaiupu e 8, e faapena ona fai ma auau o mafaufauga. Faapea lona faitauina, ua faatumuina au i le mana e le Agaga o le Alii. Ua faatumuina au i le mana e le Agaga o le Alii. O le autu o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga o le faitau aso, faapea mai, tetee i perofeta pepelo, tetee i perofeta pepelo. A o le vaega e 2 o le autu o lenei vaiaso, o lo o faapea mai, tau le mea moni i le pule, tau le mea moni i le pule. Lea ua ou faafaigofieina ona tuufaatasi ni nai fuaitau mai le autu o le aso, faatasi ai foi ma le autu o lenei vaiaso, ia aemaise foi o se faatauvaa o mafaufauga o le failauga. O lona aotelega lenei ua ou faatasia mo le faafaigofieina. O le agaga o le Alii, o le auupega sili lea e mafai ai ona tetee atu i perofeta pepelo, ae tautala i mea moni. O le agaga o le Alii, o le auupega sili lea e mafai ai ona tetee atu i perofeta pepelo, ae tautala i mea moni. E tolu ni vaega tetele o lo o atagia mai i le aotelega o le autu. Muamua, agaga o le Alii. Lua, perofeta pepelo. Tolu, tau le mea moni pe tautala i le mea moni. I le vaega muamua i le agaga o le Alii, o le agaga o le Alii, o le meaalofa foaifua a le Atua mo le tagata, e ola faatasi ma le tagata i aso uma o le olaga. O le agaga na te faatupuina mea lelei ma le alofa mo le tagata. O le mafuaaga foi lea, po o le a lava se faamoemoega lelei e tau fuafua a le tagata, e tatalo lava ma le loto maualalo i le agaga lea, e faataunuu ma tautoaluaina le tagata ma lona naunautaiga. Le agaga lea o lo o taumafai le perofeta o Mika e tau faasusulu atu ia Isaraelu, aemaise o le au le talitonu, faatasi ai ma le au faafia popoto. Lea e atagia mai e pei o le tasi autu o perofeta pepelo. O Mika, o le perofeta filifilia po o le avefeau a le Atua mo Isaraelu. Ua anoanoai le mau perofeta a le Atua e faamanino ma faamalamalama le uiga o le Atua ia Isaraelu. Na e toso mai i lalo le Atua ia latou tumuai tutusa, po o lalo ifo foi. Le mafuaaga lea o le faaluafesasi o manatu o le nuu, ona ua faasala ese foi le talaiga a taitai ma matai o Isaraelu. Perofeta pepelo ia, ua faafaigata ai le galuega talai a perofeta moni a le Atua. Samoa, ua le mafai taulia le anoanoai o le mau perofeta i totonu o le atunuu. Ua tofafa mai tiasa nisi o le aufaigaluega totofi o le Talalelei. Ua malamalama lelei tagata Samoa uma i le.